បាទសួស្តីបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបកករណាខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងបង្គំប្រគល់ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតាមឋានានុក្រមនិងសូមគោរពរីករាយទៅតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទោះនៅទីជិតឆ្ងាយក្តីដោយសេចក្តីគោរពនិងការរាប់អាន បាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំសូមលើកយកនៅឆ្នាំទាំង12ដែលមានរិស័យខ្ពស់មធ្យមនិងទាបដែលយើងហៅថារិស័យខ្ពស់រិស័យកណ្ដាលឬក៏រិស័យស្រុកចុះបាទនៅក្នុងឆ្នាំទាំង12នេះទៅតាមលំដាប់លំដោយហើយប្រសិនណាបើជាបងប្អូនបានស្ដាប់នៅកម្មវិធីនេះហើយត្រូវនឹងឆ្នាំដែលនឹងឆ្នាំដែលបងប្អូនកើតហើយនឹងថ្ងៃនេះដែរ ក៏គួរកបីដើម្បីជៀសវាងឬក៏ធ្វើនៅមង្គលការងារផ្សេងៗទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់បាទព្រោះនេះជាក្បួនតម្រាពីបុរាណដែលបានចែងទុកមកសម្រាប់ឲ្យកូនចៅប្រកបនៅជ័យមង្គលលាភសិរីសួស្តីធ្វើការងារអ្វីៗបានប្រកបទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នាសូមអញ្ជើញស្ដាប់ដូចតទៅ បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរាសី9 25 ហើយសម្លៀកបំពាក់ដែលយើងស្លៀកពាក់យកងើបហេងនៅថ្ងៃស្អែកហ្នឹងគឺពណ៌សបាទសូមកុំភ្លេចតាមដានឆ្នាំទាំងអស់គ្នាបាទឆ្នាំជូតសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតធាតុទឹកពងទេវតាប្រុសរាសីថ្ងៃនេះគឺពស់តែតែម្ដង ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទមិនថាថ្ងៃណាទេតែយើងនិយាយថ្ងៃនេះ គឺមានភាពសប្បាយរីករាយហើយម្យ៉ាងទៀតមានក្រុមមនុស្សចាំជួយយកកសារនិងជួយជ្រោមជ្រែងចិត្តក្រៅពីនេះបើលោកអ្នកធ្លាប់មានបញ្ហារឿងរ៉ាវពីមុនមកជំរងចម្រាស់គ្នាយ៉ាងណានៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺត្រូវដោះស្រាយបានដោយស្ងប់ស្ងាត់ទៅវិញចំណែកការងារផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់ការងារទៅធំហើយក្រៅពីនេះក៏ផ្ដល់ផលតំណែងឬក៏ជាឱកាសមួយសម្រាប់លោកអ្នកចរចាគងត្រាឬធ្វើអ្វីមួយខាងចលនាទ្រព្យឬក៏ និយាយស្ដីទៅការត្រូវការទិញអ្វីពីគេអញ្ចឹងគឺយើងអាចតែនិយាយបានខាងក្នុងហ្នឹងការចំនួនជួញដូរសម្រាប់ដាក់ប្រកបរកស៊ីជួញដូរការទិញចូលលក់ចេញគឺមានភាពរស់រវើកហើយបានផលមកវិញច្រើនហើយបើចង់រកស៊ីចូលហ៊ុនជាមួយនឹងដៃគូក៏ល្អប្រសើរដែរតែត្រូវមើលសមាសភាពគេផងប្រយ័ត្នចាញ់បោកគេមិនថាពេលវេលាល្អថ្ងៃល្អខែឆ្នាំល្អយ៉ាងណាក៏ដោយតែយើងត្រូវប្រយ័ត្នផុតគឺការចាញ់បោកគេនឹង បាទតែបញ្ញត្តិមែនតើចំណៃបញ្ហាស្នេហាកំណត់ក្រមុំមានការរីករាយលឿននិងមានភាពសុខដុំរមនាប្រប័យទេចេះយកចិត្តគ្នាស្រឡាញ់គ្នារហូតបាទក្នុងថ្ងៃហ្នឹងចាប់ចាត់ស្អែកតើដឹងឯងតែយើងនិយាយក្នុងថ្ងៃហ្នឹងបាទជិះចុងក្រោយខ្ញុំបាទសូមសិទ្ធិពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីអំពូមិញទាំងអស់ដែលកើតឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺមានសំណាងល្អងើហេងចូលឈឹបឈឹបតែម្ដងតែ កុំភ្លេចសាវីដេអូនេះមួយហើយខមមិនដាក់លេខ925ហើយស្អែកត្រូវស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ពណ៌សដើម្បីជាពណ៌នាំសំណាងដែលយើងបន្ថែមទៀតបានឥឡូវហ្នឹងឆ្នាំជូតបានកន្លងផុតទៅហើយយើងចាប់ផ្ដើមឈានចូលទៅឆ្នាំឆ្លូវបន្តទៀតបាន បាទឆ្នាំឆ្លូវនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺមិនល្អទេគឺធ្លាក់ចុះបាទអត់ឡើងហើយក៏មិននៅកណ្ដាលដែរគឺចុះតែម្ដងបាទខែតែចុះខ្លាំងអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើឲ្យរាសីរបស់លោកអ្នកមានភាពប្រសើរឡើងវិញគឺយើងត្រូវខមមិនលេខ611ហើយស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ក្រហមបាទពណ៌ក្រហមគឺជាពណ៌ជួយលើករាសីរបស់បងប្អូនដែលធ្លាក់ចុះ ឲ្យមកល្អឡើងវិញខែថាកាលពីគ្រោះមកលៀបសំណាងវិញអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកុំភ្លេចខមមិនលេខ651ហើយស្លៀកសំលៀកបំពាក់ពណ៌ក្រហមដើម្បីជាការកាត់ឆុងនៅថ្ងៃស្អែកនេះហើយសូមតាមដានសម្រាប់ដូចតទៅ ឆ្នាំឆ្លូវសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវ ធាតុដីពងមនុស្សប្រុសរាសីថ្ងៃនេះចុះតដែតស្រុតចុះតែម្ដងអានេះមិនខ្ពស់តដែតហ្នឹងថាស្រុតចុះតដែតស្រុតចុះ
Các rô nơ bà chăm thang ngay nơ thang ngay ní lục nạ thừa vầy gật đáo ta ông tự chê mơ sát thang đại ca bì bí rút thà. Hai ca nâng cạt làng đào nực xe mạng mạng đào. Vì chìa bù tà hát rư co chìa rương mạng lọ chìa môi nâng nạ đặt tấy. Đại cạt chả đàn chìa ngô thang ngay bà. Mình chắc bài thà nông thang ngay nâng sát thang đập hiệu ca nghe rô nơ bà chăm thang ngay bà dưỡng miền phiêu xe mục xe mạng chả đàn rư co mạng lọ tê. Ai nâng cạt hát ca nà mô chìa môi nạ chật kháng rư co nạ đà tư lạnh chẳng ngay chẳng ngay bà chẳng như thờ bà dàn tình. Chúng tôi kích chăng nghe bởi trăm tháng ngày cao và có đọc bỏ ca nghĩa sát mà nụt lõ, ta em bỏ xâm bồ mà nụt, ta em chập cùng hộp nằm bằng cò bánh hà. Chẳng thấy nâng, xâm mê mình đã lõ mò rập ăn cho mùa tê, mình ta mà nụt trăm chập cùng hộp thì có trong trần án trên này thì trong xem trả, chẳng dương đăng hát của ta bởi chập bởi trăm bằng tên. Cả thư vừa chùm nguồn chuyên đốt, đọc bởi cò đọc bỏ đọc xì chuyên đốt bên này. Mình cao hồ chanh hồ châu là mình tiền toàn. Để chứ nếu mình cố xong bình bỏ tuần đồ xì thông đồng tê. Chỉ biết xét khi dọc tư linh là bản xì xong nòm chốc bùm nọt bình khuôn. Chẳng dân thờ bình chặt mình tên. Bạn nhà hà xin này hả? Xin này hà bảo sách trong ngày này miền phép đụt loa từ mục. Nâng cầm bông sổ sổ như lọ bộ bầy. Chẳng ai nâng bạn nhà hà xìm xế. Ta dọc bộ bạn nhà hà cổ xa xin này hả? Cứ lọ bộ xa thăm bản đạt tê. Bạn chỉ trong cơ này có xong sẽ tự bỏ cháy sẽ đầy xua sẽ đầy cháy dùm mạng cốt đó bóng phổn đại ca chân nằm cháu đã đi xây mình lọ được nông ngày xài ní xong ở comment lên bà đôi học bằng mùi hà mối xe video này tránh ta sẽ lên đặt bằng mùi hà mối liệt vẹn xong liệt bằng vẹn bỏ cỏ hóa một ngày xài ní đầm bây cạch chống lược đi xây ở lúc nạc cài bài bì cú từ chìa liệu vĩnh xong ở xâm nàng lọ กรุ๊ปเพื่อการบัตรนาใบใบบางสำหรับโดยเฉพาะในพัฒนาบรรดาปีชนามิเตอร์คือโจตัดดอชนามคาบางยังสมบูรณ์ดวงจำสำหรับโดยต่อเตยบาร์ดเลยเช่นโจหมกดอชนามคาบาร์ชนามคาทั้งไงนี้คือทะเลอ๋อเดซัยชนามคาบองโพนักการชนามคาในตรงทั้งไงนี้คือขั้วตัดดัดแต่มาดองบาร์ด ให้เลยสำนักบรรทายไปเลยดิไซน์ขบวนนั่งเจ็ดคือเล็กบําเปิลไก่มวยบอกเกี่ยวมวยนั่งสำเร็จบําเปียได้นอมออยเมียนสำนักมีนาทีได้เจ็บบารมีกี่คลอกคลายเจ็ดนู้คือปอสไฟบ้านบ้านเลยสำนักบําเปิลไก่มวยให้ปอได้นอมสำนักบรรทายที่คือปอสไฟจังบางคนได้การเดินนำค้าในทั้งไงใส่นี้คือดิไซน์ขบวนบ้านตายคอมพลีทส่งคำบรรเลงบําเปิลไก่มวยให้ เฉลี่ยสำเร็จบำเพ็ญปอสไฟดำใบบรรทัดได้เจ็บบารมีเอาเนี่ยพองมือมอกเมียนบารมีคลาบคลาดดีเกี่ยมือมอกเคยเป็นลื้อหรือก็เคยยืมมือตื้อสอดสะอาดเกี่ยงเมียนเพียบคลาดเอาเยอะแต่บางยืมแต่มาดองบ้านคลาดยืดยืงจังยืงกับมันบำเพ็ญไก่บุ้ยให้นางเดียบปอสไฟในไงใส่นี่ สิ่งที่ท้าบองโพนนั่งพัฒนาไปไว้บางสำหรับดูสิ่งใดพัฒนาในขนมไทยใส่นี้คือจะทั้งไงได้บองโพนสำหรับการเงียบบัญชาแต่ต้องช่วยมวยหนึ่งการเงียบประจำทั้งไงการเงียบมันตรีดิชการหรือก่อนอื่นใดลวดโดไปไว้คือแต่งแต่บางสำหรับดูสิ่งใดพัฒนาบ้างจังสมมติตามด่านสำหรับโดยต่อเติมชั้นน้ำขาวสำหรับบองโพนได้ การชนะคาเทียดเชื้อปุ่งยะใส่ไงนี่เดือดใส่ขบวนตรดได้ตรดังแต่มาดองบาดชนะคาไงนะเมียนทองซวยหล่อเชียงสามัญการรณรงค์ขนมลงเป็นได้ลูกเนตรแต่ประหยัดประหยายแต่เลือปัญหาการเงียประกาศได้สร้างเมียนจนรับประหารจุดจาน จังมันทาเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมก็ได้แต่ยังเตรียมปรุงประหยัดแมนเทนแต่เลือกปัญหาการเงียบประกาศเปิดเป็นบาสนาจีเยื่อทวีการเงียนั้นตกเจ้ามันบานหล่อก็มันบานพอหล่อวันใดให้จำนายประกาศไปยังชี้เชี่ยใจมันดังตื่นหนุ่มบอนหรือก็ใจลูกตุงจานคือวิทย์เฟื่องจำนายอ๋อเลยเจ้าอัดไปยาวบาสสำหรับเนี่ยดักการนำค่าหรือใส่กู้แต่เตรียมปรุงประหยัดได้ จำในการเงียบรุ่นเนยประจำทั้งไงยังจังเยปีการเงียบแต่ฟื้นการรังไงนะบาดดัชนีดวงจิตใจเรศัยระบบโลกเนี่ยคู่มลหายดอลพลอสำหรับโลกเนี่ยสำหรับการเงียบบานหายพิพุทธาพอแต่งชายตอบกรณ์จิตติก็ได้ตลอดหมกเวง
Bà càng nghe về trăm tháng ngày ngày nay, đã lúc nãy tôi đã thừa nút của thừa hai tới bà vì để xây cái vùng lãng. Nên chẳng ngờ dân tay lại ná, có kê tự tù đặt tiết, rồi có kê dột prom, rồi công tra, rồi có thừa ấy muối, cứ thay mọt dân anh như vậy bàn thà. Nhưng mà hôm nay, bà ngày nay, bà đã thừa ngày xã cho dân cực tiền. Sau đó đã thừa chùm nuôi chuyên đô, bà chỉ nạp được có một rộng bò độc xì vinh, chuyên đô nơi ngày nay. Mình tha ca chuyên tì chất tùy ngài tê, sẽ kể đây sẽ kể đồng rộng bình ý. Đòi ai promo mô phục phòl cho bà tèo vinh của chất tí cọ khả đại. Bà mình tha bằng phòn chuyên tì chuyên trởn rư cọ dương tự thừa với mùi tê. Cứ tăng tập bàn phòn màu vinh chất tí cọ chất, xâm rạp nè để ca chạm khá. Bạn hát sáng hát cũng là cổ mông, mình trở lại chút bụng bên tình lưu rương ca mạc quân. Chút lúc luôn đọc lệnh ruột nóm túc, sau đó thằng ngày kia khẳng mộng nụ tì. Bà mình thà dương lùng luôn được có sẵn lạnh nạ tí, xâm rạp cổ mông cổ lọc nông. Dương công mình đàn bạch đói, ôi ca đại dương thư bà hê, chạy lùi tình lưu rương năng trả nơi cổ mông plan trọng sắp bát được có lùng luôn. Đất xa kia chẳng bếch mình thả bóng mình thả sợi tí. Dưỡng cua ta chết bởi giặt bởi giá nhà mình tên. Bà nằm khá để xây cua ta. Nơi ta miền ca bóng bởi giặt nhà mình tên. Bà nít xâm rạp nạc đại ca chẳng nằm khá. Bà chỉ trong cơ nít xâm rạp bóng bóng đại ca chẳng nằm khá. Xong cổ phía xa video đi mối đã lấy bóng bóng càng mối hay nằm bó xoái. Cứ chỉ bó đại dưỡng liệp bẹt từ thư ca được gọi tên đại dưỡng sạch ca. Với nơi thằng ngày sẽ đến cứ chỉ bó nông hông suy bó nông xâm náng mê đất thi đại chết. Chỉ nha ọc mê sẽ trời nạ thong mưa mốc khóc lạch. Ông nạch bà rầm mây được bỏ dưỡng bà. Chẳng bình chấp đi chẳng nằm khá được khăn ông thằng ngày nít. Ở bên nít cơ xông bình to tư chẳng nằm thóc bình to thiệt bà. Xông ạ cùn. Bà xâm rạp bóng phôn đại ca nơi chẳng nằm thóc để xây thằng ngày sạch ní cứ mình lọ tế bàn cứ sật cho hoàng khăng tay mà đòn tay công bà rộng công prui công phay ấy bà đồ xa dương miền lệch nằm xâm náng nâng po nằm xâm náng đầm bầy cài prai bị cử màu chì liệp bà bóng phôn vinh. Bạn lấy xâm năng đã bỏ bóng phôn, đại ai chui bóng phôn bán cứ xông comment lấy mở rối sai sắp rộng bầy. Bạn lấy mở rối sai sắp rộng bầy ní. Cứ chỉ lấy nôm xâm năng ai cài bài bị cử màu chỉ liếp xâm ra bóng phôn đại cạn để cho nằm thó để xây thằng ngày xài ní mặt lọ thì cứ sợt cho bạn. Hành chẳng bỏ xâm năng đã bóng phôn, đại trời cho chân dịch ra nơi bật lâm láng cứ bỏ tật bạ bạn. Nhưng chỉ liếp bẻ bỏ tật bạ tới. Một năng đi dây kịch ca vầy môi tật cạn đã tây bạn. Bà sân chìa dương khan mình bán. Bà ai khan bán cả mà toàn dì ấy cho mưa xài. Cho mưa khan xài cho chân tư. Bà khởi lô đi xây dương vì lọ chuyện đi. Tại bà sân là chìa khan mình bán rơi tật tứ. Cứ xong khẩn bánh lệch mà rồi xài xếp rộng bấy. Hay năng xe liệp bẹp bò tật bạ. Đầm bây môn tự cho chá nơi dây xe đấy riêng hẹt ở vầy muối. Chìa muối năng nạ đặt tay rưu cơ tờ lụa đô. Tờ chuôn chùm nuôi nhỏ vầy muối. Cứ xong khẩn bánh lệch xin đáp được tỏ tầy. Bà chân nằm thó. Bà chân nằm thó. Xin đáp bóng phố nè ca chân nằm thó. Thiết chơ bông mà nụ sầy. Để xây thằng ngày nét cho thầm bà đón. Bà ca rô nơ bà chăm thằng ngày. Nước nông thằng ngày nhịt đáy. Đầm nay chưa bật bật lục nè. Tăng chôn nè bánh hà ràng sẻ. Nâng miên bánh hà chất tràn. Đã trời chlòng cạn. Cả thua đầm nay thì chất ngay. Cô mình ca dọc chất tục đã. Vì sao bà tập hiệp tỏa khuôn bình tích từ bà xa. Chấm này càng nghiệp trong ngày nít đâm nay chưa vượt mặt sơ lọ bằng màn tê mà lọ hái ca. Các bà cọp càng nghiệp lúc nạc cọp bấy chặt tránh càng nghiệp chả hai sân tây. Rứa cọ càng nghiệp nơi xa chạm bì môn mộ. Tôi thua hai trong ngày năng. Chấm nguồn chuyên đố nạp bà cọp bò đọc xì chuyên đồ. Liệp tôi thống bằng sơ miên xâm bầu tê bì bố bà. Bì bố chạm tạp bò khuôn. Và mình chẳng tới cơ tới nhà đất tới đồng đam dục ở môn đài. Chẳng ở ngày nắng sôi mỏng á. Cho nằm ở trong thơ trống. Liếp bào hút nhà đất tới đồng đam dục. Rồi có bắt bàn. Anh dừng dìm mà ta bị sôi. Và trong này bánh hà sân hà. Cầm đọc rộng bóng phùa mai mì mai cơ đấy. Cảm biến phép tăng bật tư. Bố tài mình nhận bật canh chất khăn riêng khuôn. Cứ nâng vì tập năng anh chăm phù cổng cổ xa bà sân nà chì dương mình miền phía bạch áo này khả nê tế dô chân nà riêng khuôn. Cứ mình miền phía cho xâm rộng khả nê tế quý tài anh tâm miền kà bạch bạ rì gò bạch tiang bạch tư phía xâm đầy khả nê hai. Chẳng dương cua bạch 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 bạch
bát chỉ trong cơ này có sống sát thịt bộ cháy sẽ xuất đầy cháy dùm mạng cơ đó bóng phôn bó sợi đại cả nửa chân năm thóa để xây thay sạch màn lọ này xong mọi cổ bài mọ chỉ liếp hay xong công phí xe video này mỗi đạt lệch mở rồi xa sẽ bỏng bấy hay môn chân nằm ná tới xong thuê ca vật xe liếp bẹt đòi bó tật bạc bà xâm liệp bằng bẹp bó tật bạc đâm bày môn năng này dễ đấy cách ca bày môi tất cả nạ đã thấy chỉ lấy chỉ bó nông xâm năng ở dưỡng chân nè ở mê sợ trời tương lai tương phương xong ai ở lúc nè đại cả nửa chân năm thóa để xây thay cho nửa khẩn đồng bên đi cổ bài mọ chỉ liếp ประกอบกิจการเงียบไว้บ้านสำหรับโดยเสกใดพัฒนาบรรทบอมปีชนำทอในเต้ขยมบ้านหนึ่งทวีการบรรทายมติเตลือชนำรุ่งบ้านบ้านยังบรรทายเตลือชนำรุ่งบรรทออติดบ้านสมรองจันสำหรับโดยต่อเต้บ้านสำหรับบองโอนได้การชนำรุ่งในทั้งไงใส่นี้คือเรศัยมันล้างให้ก็มันจอดได้บ้านคือเรศัยมัดชุ่ม บาสำหรับบางปอนได้การนำรวมในทั้งไงสายจะใส่มาชมนี้คือแต่งแต่ประกอบการเงียบไว้บ้านรุ่นโดยสมัยดังจังแต่ไว้ได้ไปเสนอคือบางปอนเตรียมแต่คำมันเล็กใบโรยจัดสับบุญปมเปอร์โรยสามบุญมาสมทุบบาปมเปอร์โรยสามบุญให้สมเด็จอมเปียปอมีบาในทั้งไงสายนั้นบาคำมันเล็ก ปมเปอร์โดยสามบุญคือเจริญนอมสำนางอายุสิบแปดปอมมิคือจีปอดันนอมเงาเฮงบาดบริทาริเซย์มัดชุ่มอัดเฟอร์อาริเซย์ยินตะกิลอ้อบาดวิลอ้อเพื่อควบคุมมัดชุ่มตะกิลอ้อบาดยังคงพิคมันใบเล็กใบโรปมเปอร์โดยสามบุญนั่งสิบสิบแปดปอมมิคมันนั่งจันดำนาเตยตีช้างไงหรือก็เตยจ่อยช้าเรื่องกิจการใบมุ้ยนำใบสำหรับในกลุ่มนองระบายยืนบาด บัสนาจะยังมันบานเพื่อดูชนะเต้ประเทศดับบ่อยยืงชมให้แต่ยังมันบานกระทำบันทามเนื้อดัดอำนาจสังกัดตะเลือดสตรอว์บ่อยยืงหรือก็แต่จอจ้าจมวยได้กูดับบ่อยยืงอเมริกาที่อำนาจไอเกคลับคลายหรือก็เมื่อมายืงมันได้เจียละอ่อนตีคือเบียบีบะขนองกาดัสนายเรื่องนั้นนะจังบานสมเอาบังปอนนั่งคำบันเลยบังปอนโดยสามบุญนั่งเสียสำเร็จบังเปียปอมมีดับใบนั่งแต่จอจ้าสำหรับเนื้อสกัดได้พัฒนาระบบบังปอนในทั้งไงสายนิบาน จังสมรงจำสันดับโดยต่อเตยบาดบองโอนได้การชนะมรุ่งบาดในขนมทั้งไงเด็ดนะชนะมรุ่งเทียนเมียปุงเจ็บดาปรองดิเซทไงนี้ลอมาชุ่มการรณรงค์ประจำทั้งไงสำหรับทั้งไงนี้บาดในขนมสัปดาห์นี้สำหรับบัวรอการชนะมรุ่งจับดามตัวรองปะปอคลัง มันทาเจียกิจการเงี้ยหรือสมบัติแต่สมเปียปะกะจะดามกลายเป็นนิสสกเพียบนั้นสกเรศนาหากระเลยจังเจียปัญหามันหล่อดีขณียบางจังในการนำโรงในขนมงานนิดได้คือมันใส่หล่อตีบานจังกลัวแต่เป็นการปรองประหยัดมันเต้นตั้งปัญหาสกเพียบตั้งตำหนักตำนองสนาหาจมพัวกิจการเงี้ยเว้นบางเมียนอุปสรรคหายการเป็นมุ่น มักจะตัวพอลำบากขนมการดัสไลเป็นนี้บาปเสียเยี่ยมปุ๊บเพี้ยก็ตายหอยปลายปากกาโดยจิตติปิญจันบ้านเป็นเดียร์เมียนปัญหาปีมนเมื่อเยื่อเติมหนึ่งหมดดัสไลกูดัสไลในทางไหนนี่ก็บานได้บาปวิอันนั้นเป็นดาวปลายปากกาหรือก็จิตดมดัสไลมือละอ้อสำหรับเยื่อในขนมทางไหนนี่จะสังคมท่าอันนั้นดัสไลบานในขนมทางไหนนี่การทุบจำนวนจุดโดนอัปกรณ์บอดอกซีจุดโดนเมียนการดิจุดดอกกุศล การทุบจำนวนจุดโดนอัปกรณ์บอดอกซีจุดโดนเมียนการดิจุดดอกกุศลมาละหายจีอักกะละอ้อขนมแก๊บของเรียกบอกระบอดทำไมหรือบรรดาต้นบรรทายรูปลายปากกาได้จะตัวบ้านแต่หอยหมกเว้นโดยซ้ำประกอบหลังจากในขนมการทุบจำนวนจุดโดนลูกเนี่ยดัดต้นติดจานกระดาษกูสำลังมือแต่เลือมันรู้หรือก็แต่เลือถ้าเป็นการบะเยงบัสนาจีการได้ยื่นทุบเราทั้งไงนั่งปิดการบ้านปิดการจำนวนหลังจากยังกูแต่ด่าเตยแต่ขนมกัดนะ ยังเธอประหยัดไปยังเบอร์มันเลือกพองนะครับละอ่อนตะมุนตะบองที่กลายมักเป็นปัญหาไปเยื่อจังนะบาดจำได้ปัญหาสกัดในสนาฮาโปรสไลก์กับปุ้งสกัดดมรมมันเนี้ยนั่งเป็นเพียบพามละห้ามกลัวซ้ำมันจะปัญหาไปเต้ในขนมไงนี่บาดตุบใบยีสไลโคชโกมันติดบันทุยก็มันใส่จะปัญหาได้สำหรับเนี้ยในการชนะมรุกของไงนี่ บาดจะจงกรณีกระสมจุนโปสติโปใจใส่สุดใจใจเยี่ยมังเกิลดอกบองโพนได้การดิฉันนำรุ่ง
nơi ngày sai này xong bậc cấp càng nghe vậy vậy bạn xem lại đôi sự đại bát na complex xem video này mới đã lấy bấm vào rồi xem bốn hai môn đang chơi đầm na từ chụp đầm na mình đã được bậc cấp càng nghe vậy mới xong complex chia xem lại bấm bẹp bom mi đầm bay chia ca lược hồng suối được cả lược để xây được bao giờ ở căn từ là ở bát sáng mới thì tại chắc nhà ở miền sài tây tăng lại tăng buồn bạn chẳng ngờ xong thưa tam nhom ở bây giờ nhom bạn mình tới nằm bậc cấp từ đó sẽ đây chụp cháy nâng xong tam lòng bậc thana đôi tờ tây bạn xem ra bằng phôn để cả nơi chăn nằm mà sang bạn là thằng ngày sẽ này cứ để xây lằng khu từ này tam đoan bạn bạn bao gồm chủ muốn những để xây khu này đã cứ dùng mình lấy sầm nang để chơi lấy tài chia mình được âm nhạc ở nhà phong club club bar mấy chơi sda là bao dương bạn cứ lấy buồn đói mà phải làm buồn chẳng xong bằng phôn để cả chăn nằm mà sang xong comment lấy buồn đói mà phải làm buồn hay nằng po tài chia chia nhà ở miền sài tây tăng lại tăng buồn cứ mình po miết nằng po khiu bạn chẳng muốn những chân nằm nào tới tì thành liền liền bậc cấp càng nhiều vậy vậy xong sliệp xong liệp bằng bẹ po miết nằng po khiu đại chỉ po bằng tham nơi để xây miền tây chia chia nhà ở miền sài tây tăng buồn nhà phong mưa mốc kê cột cột khai dương dễ đây tới căn nhà mà nãy cứ kê nhớ nhớ nâng thưa tam vào vậy để dương bạn prab chẳng xong rộng chạm xong rộng chạm sản đạp được tỏ tới bạn chân nằm mà xanh xem rắp lúc nãy đặt chân nằm mà xanh thiệt phương phung mà nộp pro ngày nít đường chị ta được xây được bởi lúc nãy phút trọt đạt tầm đòn cả đồn nơi bởi chạm thằng ngày nít bắt đó phó lọ xem rắp lúc nãy tầm nãy tầm đồn trò chá rư tiêm tìa với mùi cái bình nít bắt đó phó lọ khổ nông ca tầm nãy tầm đồn cả nghe nâng rùm tàng ca cực cồng rương prạc ca phong cứ ai chấp đam ảnh đạo bọt bàn hơi chấp bị bê ni tư trên lúc này đã cắt cho nằm mặt xanh ngày nay dương ai thừa với các bạn đã bà con ca đồ nơi bởi chăm thằng ngày năng trong này ca nghĩa thằng ngày nay vinh ca bầm bênh ca nghĩa tu tích tràn có tánh tầm miền phép là luôn lõ cô chở tí cọp chật cả thuê chúng nuôi chuồng đố chúng buôn nạp được cọp bò độc xì chuồng đố miền cả tình châu lụa chành còn nữa luôn còn to bằng ai cầm lại tiệt sáu còn chuyện tí cọ đại đại bà dương miền tận mọi liềm tự giấy xem đáp nhẹ đại cả năm mà sang được nông ngày này dương ai chờ tham mà sáng mình dương lụm sợi ban chỗ đam được có smart đam tại ngày này dương ai miền chấm nô nông bàn chả ăn chương một sàn bình bình chẳng dừng mình dừng không từ một tiền chấm nách bánh hà sna hà đi ai cứu sờ co đại bập bôn nâng cứu pro sậy miền phep sờ sậy phep đôi tây nông tặc ba mình miền bánh hà vậy thế cứ lọc là ơn chấm mùi khnì ai tại tụ bảy chỉ giang ná có cua cầm chập cầm hộp khnì đòi mình đằng mù là hát rồi có rốt rừng khnì từ bình từ mốc trong chân là chành khnì về toa từ dương chế hà sậy à chia sậy khnì từ bình từ mốc từ ca ruột nơi bảy dương nắng bậc cọp đói ở đây sọc bà ní xâm rạp nè đại cát chân nằm mà xanh bà chị trong cơ này có xong sẽ tìm bố cháy sẽ đầy xuất đầy cháy dùm nhắn cố đọc bóng phá ôn đại cát đầy chân nằm mà xanh để xây khắp bố trọt đại được nông vệ liệu ở cả bên ní xong complex xe nơi video này đã lấy buôn rơi mà phải bằng buôn hai môn anh chân đầm nà tới tì thanh niên nhiên được bậc thay xa ách ní xong sẽ liệt xong liệt bằng bẹp bò miếng nằm bọc rưu cọp bọc khi dù đầm bay bằng hai bê đất thi tới chắc chân nằm mê sẽ trời tăng lại tăng buông mình ẩm nạch đất thi thư ở nhà đại mưa mà dưa nâng cứ khóc lại ẩm nạch chế sẽ đà rồi bởi dưỡng ban môi cũng đã tiết thúc bây chứ dưỡng đi dây đây càng nghe bởi vậy cứ tăng tập ban xâm rạch đô chứ cái đầy bóng bật thân à xong thua tao vậy được nhóm pháp lúc nạn năng tập tùa ban xong tao bầm nón đô chứ cái đầy bật thân à bạn bạn xâm rạch bóng phôn đại cát nơi chân nằm ở mì để xây nơi thằng ngày xảy ní cứ mần lọ tí bạn cứ sợt cho dân khăng tầm đòn tại công bảo đồng ấy cho mùi nâng cần lưu đọc sẵn được bằng hạp xem xâm rạp bọn phố đại cả đời chân nằm mình được ngày xảy ní cư dương biên lệch nằm xâm nàng hay nâng ai tới chá đại dương bàn pra thật tăng khắp bốn nằm ra đọc bảo đàn là chá lực bàn chọn cổ đồng tục một bàn chẳng ngờ bọn phố đại cả đời chân nằm mình được ngày xảy ní xâm khẩm mình lấy bầm bầy đoàn bàn
comment lấy 7 đắng hay bẹ ai bạn ai chúng tham bạn đang bạn còn thắc hư ai tài chết để sai dương bẹ trời từ tăng buồn khát để bạn nà cha được bạn chọn còn tục một bạn bạn thay lấy năm sầm nắng cứ thưa ao bị cướp một chỉ liệp bạn bị cướp một chỉ liệp hay ai tài chết cứ bẹ tứ ở dương miền bình lứ đã sớm mấy chàng trắng pí cọ màu lò bình bạn pí pí để xây sạch cho mà một chùm mình đang dương đi dậy đây từ căn ca nghe vậy mối cho con tra mình tây rich cá đã bịa rứa cò thưa vậy mối nước cứ dương tứ bẹ ai bỏ sai bạn hãy complete comment lấy bấm bảy đám nằm bảy chân lấy nằm sầm nắng để thằng ngày sai hãy bẹ ai bỏ sai mình đang tranh đầm nào tới thì thành điền nía đi dậy vậy mối cho mối nằm đầy cứ giờ hạ cá con tra rứa cò tinh đồ lụa chân như vậy ná xong thưa tao với được nhom prab hai nâng sầm đập đôi tỏ tới bạn năm mà mì lúc nãy đã cả năm mà mì thịt phượng cũng tì và đá xây đường chỉ ta để xây được bộ lúc nãy được nông bên ấy cứ sập cho tại mà đòn cả đường này phải chăm thay được nông bên ấy tụ bay chỉ lúc nãy vừa vậy cả đời được có không bằng vừa vậy muối có bồn bàn chải top đôi đây vật nào lời hai mươi giang tiết nãy đã tới cái chăm thịt chập cầm hót nâng mưa bầm nằm giường chỉ tràn chẳng cô tập chập bây giờ nhà mình tên chúng tôi cách càng nghĩa được nông bền đá khơi thả tại chỗ bánh hà và trang bật tước nông bánh hà khá mình cao ở mình lại về với liên đoàn ở thăm chất tích tụi phòng đài chẳng được nè cô tầm mình cao ở một bản tích được nông ngày này tại tôi nông càng nghĩa các phương trình đoàn chuyên đô xong đậm đạp được bỏ đọc xì chuyên đô với tôi chuyên tì chất ngay mình sẽ bàn phát phần màn tì cho đoàn tài khóc bầm non hai bị xế cô tài bông bình chặt lạnh miền trong đô cắt lãng vì biết cho mùi nâng nè tôi là thông của Kana Basana cho dưỡng thưa chung luôn nâng ơi vì bị tôi thích thống anh đang mình bằng hà chẳng cua tại chìa viếng ca bật cây tôm tôm mật to co cho mùi nâng nạn đất tầy bánh hà sinh hà bảo sử dụng miền đầm nà thói cỡ nâng mình nghe nâng nghe cắt bánh hà chung đông chung đoàn nà bạn chẳng bạn mình phép đi chung đoàn tế miền tại ca ăn thói đi có miền bị viết cho mùi khí chung đông chung đoàn bánh hà chung mùi khí chính lệch nhật trong thái này chẳng cô tại rô vị thị xác đầm bày đọc sài mình dây đọc nha được coi dưỡng tới lại nà mùi được có bộ buộc nha tình nhằm ấy tới bằng cách chia chung đăng mật tập hiếp dô dục nha tư vinh tâm học tư chí ca bạc xa bà mình chẳng tế nơi bất tiết đầy riêng riêng luôn tất cả chia ca đọc sài mà dàng đài bạn chỉ trong cơ này có xong bất tích bố chạy dạy xuống đây chạy dạy mạng cô đọc bóng phố để cắt chân nằm mồm mì để xây mạng lọ nơi thằng ngày xa ai ní xong ở chụp tình năng liệp xâm nán miền ngầu hình complex xe video này đã lấy bóng phố bày đón hai mươi năng chanh đầm nà phê đất nắng xong phê ai để chắc cứ ai bỏ sửa đầm bày chạy ai chỉ bọn nằm xâm nán đọc bóng phố thư ai bị cửa mau chỉ liệp bình nị dạy đây tự căn nạ phùng phóng đọc bóng chỉ mối rưu cơ tự căn tì thành liền nế cho công tra tình đồ lụa chanh năng giả ná cứ ban xâm rạch đôi sẽ khả đầy bật thân à đại cư giả hạ cao đồ xì cho mùa dưỡng rưu cơ nạ đặt tay mưu mà dưỡng cư miên ẩm nạy đặt thi khlang khla bạc bạc thà dưỡng xe video này mốt đã lấy bóng bật bày đón bộ rung cho mùa năng ai đầy chát vừa ôi nạ đặt kê mưu mà dưỡng máu cư miên rất ẩm nạy miên phần lưu thư vừa kê chưa tục chất long chim môi nâng sầm đầy được bao dương tam bà đoàn bàn chẳng sông ai bóng phôn đại cát được năm mà mi để ngày sai ní bát na bây giờ bàn sầm đại đối sẽ cái đây bát na bàn bán xâm rạp bóng phôn đại cả nơi chân nằm mồm mê để xây ngày xài ní cư phúc tọt đại tâm đoàn bàn bà cọp càng nghe vầy vầy tên tập bàn xâm rạp đôi xích đầy bà thân à hai lệ đại nòm xâm nàng bàn thaym bì rìa xây bàn tò tự tiện nú cư lệ bì rôi hộc sập buồn hai nâng ai tài chết chân nè ọ mê sạch tư bàn thaym bì rìa xây cục bùa bàn thaym tiện bì lừa tiện nú cư bò xó rư cò bò tật bệnh bàn chúng ta bằng phôn đại ca nơi chân nằm mê đề xây khu nơi tháng ngày xa ảnh ní xung khẩu mạnh lệch bì rôi hộc sập bốn đại trên lệch bằng thêm nơi lưu đề xây nâng thừa ở lũng nạm miên xâm nàng cắn tờ lõ bốc rùm chìm môi nâng ca chanh đầm nà tư tì chật tì chay cho cha công trá rư co tình chô lụa chanh nâng giả ná xung bẹ ai bò xó rư co bò tật bích đại trì ai tờ chết nè ọ nơi mê sạch rơi tăng lại tăng phuông bằng thêm tiết thừa ở đại cư
ឬក៏ភាគីម្ខាងទៀតមានការមើលមកយើងនឹងគឺមានរិទ្ធអំណាចភ្លឺចិញ្ចាចចិញ្ចាំងធ្វើឲ្យគេនឹងយល់ស្របឬក៏យល់ព្រមទៅតាមកងត្រាឬក៏សំណើរបស់យើងដោយមិនញញើតឬក៏យល់ព្រមដោយមិនទើសតល់អ្វីឡើយបាទ អញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំមមែនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមខមមិនលេខ264បាទនៅខាងក្រោមឆានែលរបស់ខ្ញុំបាទនេះហើយនឹងពាក់អាវពណ៌សឬក៏ពណ៌ទឹកបិចអញ្ចឹងសូមរងចាំសម្រាប់ដូចតទៅឆ្នាំមមែធាតុមាសពងទេវតាស្រីរាសីថ្ងៃនេះឡើងខ្ពស់ បាទសម្រាប់លោកអ្នកដែលកាត់ឆ្នាំមីមមែងហ្នឹងណាបាទគ្រប់សកម្មភាពការងាររបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះមានភាពល្អប្រសើរអាចឲ្យលោកអ្នកដណ្ដើមបានស្នាដៃដ៏ធំធេងគ្មានអ្វីមករារាំងឡើយបើជាអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីវិញមានការរីកចម្រើនកាត់កាលវាគុំសុខដុមរមនាទីចតិចុំប្រសើរពេកណាស់ រីឯបញ្ហាស្នេហាលោកអ្នកអាចបានជួបនឹងគូស្នេហ៍មានរូបសម្បត្តិល្អនិងលក្ខណៈសមរម្យដ៏វិសេសវិសាលបើមិនទាន់ទៀបការទេបាទនេះសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់ទៀបការណាតែបើអ្នកដែលមានគូហើយក៏ជាពេលវេលាល្អលោកល្អអឿននៅជាមួយគ្នាមិនមានអ្វីដែលជាផលរំខាននឹងក៏តោះតែងខ្វែងគំនិតគ្នានោះទេ បាទជាចុងក្រោយនេះក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំមមែនៅថ្ងៃស្អែករាសីខ្ពស់ត្រដែតនេះសូមកុំភ្លេចសារនៅវីដេអូនេះដាក់លេខ264និងមុនចេញធ្វើដំណើរទៅទីឋានលានីសូមពាក់អាវពណ៌សឬក៏ពណ៌ទឹកបិចដែលជាអាវពណ៌តេជះឈ្នះអស់និងមានស្ត្រីទាំងឡាយទាំងពួងសូមឲ្យបងប្អូនប្រកបទៅដោយសេចក្តីសុខសេចក្តី ចម្រើនប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំវកនៅថ្ងៃស្អែកនេះរាសីមិនល្អទេបាទគឺស្រុតចុះតែម្ដងបាទតែកុំបារម្ភអីជាមួយនឹងរាសីស្រុតចុះនេះយើងមានវិធីកែឆ្នៃដើម្បីជាការលើករាសីធ្វើឲ្យគ្រោះខ្លាយជាលៀបវិញជាមួយនឹងលេខនាំសំណាងប្រាំបួនរយចិតសិបប្រាំបីអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំវកនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកុំភ្លេចខមមិនលេខ964ហើយសារវីដេអូនេះចេញមួយដាក់លេខ946ចិ
nền ní từ nị dây công tra cho cha tinh châu lụa chanh năng giang ná rư co từ lụa đô ạ cho là nạ trọc ở đấy rư co nị dây sẽ đầy sạch ca bà loang thân ạ mân trây cả hạp bà đầy năng giang ná xong công phích bẹ áo po trọ bạch bây bàn bẹ áo po trọ bạch bây rư co hai thả áo tê chá chân ạ ọ mê sạch trời tăng lai tăng buông cài màu bì cru tư chì liệu bình thư ỏi bóng phốn mê rực thi âm nạy khlang cây nạ phong đặt tay mưa mốc miên bình lưu đại chá miên phiếp ọc chá thư ai kỳ tuần chất ảnh đất sở lãnh bóng phôn chẳng xong công phách thư tam ở bây đại khu nhóm práp hay xong sẵn đạp đổi tỏ tay chnám vô bạc bóng phôn bạc sấy đại kết chnám vô thiệt đại bóng dạ bóng để xây thường ngày nế sật chọc nhàng khlang bạn ngày nay mình là ở đây, xem đậm nhạc đài, cả chnam vok, chung phu ca rồi nơi bảy trăm ngày, tụ bay chỉ lục nhạc thua đậm nà tên nà một ná, có tới do chất tục đã nơi lơ bành hà sơ và tập hiệp tòa khuôn, và chỉ bị xét chung phu sơ trái phết, hám thua đậm nà tên nà đạch sông bánh tâm nè anh, mà mình thật bỏ đó, mình thật trái phết tế, và tới thay là xa sơ và tập hiệp, bây giờ sơ và tập hiệp hay nâng ở chỉ bị xét mình sơ cũng thua đậm nà tên nà mình anh, tên mình khí nha tên chung mùi phóng trong ngày này, bây giờ chụp bành hà tòa khuôn. Chúng tôi có thể nghe đồng nào chú bật ở bộ lúc này chụp bánh hà đang sẽ hợp bằng tích bằng tuổi 2 chỉ biết sẽ thưa chứ đoán tự tuôn bàn phò tích không càng nghe thay nâng á không bằng nát là bàn phò màu bình tích cầm rãi cầm bàn tích màu bình đài bàn chẳng mà sẽ chỉ lọ bằng màn tế các thưa chùm nguyên chuyên đô chùm này nạp bởi cỏ bò rục xì chuyên đô với liệp hên tôi thông miền ca bao khu chân này bạn rất có trời kê chọc cho tự bản chúng mình phép tăng tăng bản tên khổng ca lụa đồ ngày nay được thưa chùm nguyên chuyên prai chẳng bà sẵn là chị ái dừng cộng bỏ tuần thông rồi có đã tuần chùm nguyên này sao bánh hà sức đầy sẵn này hát công lọc rộng mộng bà chụp khỉa thầm mây thầm mong tăng tâm miền ca chuyên đường tương mục chạp bà hà hai bà thói cỏi vĩnh có lượng đài
bạn chân thà sẽ lành lươn thôi cả lươn chẳng anh khai sinh hạ phải bình tù lắm mà phẹt lắm chẳng nhưng bà đăng hai cua tại bà chặt bà dạy em bàn tên xâm đập nhạc đài cả chân nằm vô nực nông thay này cứ rì xây mà lo tiệm bàn bà chị trong cơ này có xâm sát tiệm bộ cháy sẽ đầy xua sẽ đầy cháy dìm bàn cơ đọc bóng phôn bà sẽ đầy cả nơi chân nằm vô đài rì xây mà lo nơi thay xảy ní trò lọc bì cửa bài mô chì liếp xâm hỏi bóng phôn bà thân à vầy vầy bàn xâm rạch nút sẽ đầy bà thân à hai mươi giàn tiết công phích xe nơi video này đã lấy bàm buồn rồi chất sắp bàm bầy lục bật láng chanh đầm nà từ nì dây sẽ đầy cho cha con trá tinh cho lụa chanh năng dàn ná xung công phích bì ai bó trả bạch bây để cho ai tài chết nè ở mê sẽ trời tăng lại tăng phuông nì dây sẽ đầy tất cả nạ đá tấy thưa ai kê tôn chất anh nạ sẽ lãnh dồn prom tự tâm ở vầy để dừng chọn bàn đối sẽ đầy bà thân à bà xâm rạp bóng phôn đại ca nơi chân nằm rực ca để xây nơi thang ngày xa anh nếch mình lọ tí xâm rạp bóng phôn cứ sợt cho dân khả lăng tên bà đòn tại có bà rộng ấy cho mùa nâng để xây sợt cho cái dương bàn thư nơi lệch xâm nàng bàn dương bình lệch xâm nàng đâm bây dịch dương nơi để xây đập bà dương ở lọ bà xa làng màu bính cho mùa nâng bò này ai tới chắc chứ nè ông mê sợ trời tăng lại tăng buồn bàn lệch xâm nàng rồi bà bóng phôn nơi thang ngày xa anh bạn xem lại bóng phố này các chân nằm được cao để xây mình là ổn thường ngày xảy ní xong khẩm mình lấy bà mùi rồi chất xe mối hay xong xe video này đã lấy bà mùi rồi chất xe mối rung chiều mùi nâng qua xâm nàng đại bóng phố bật lãng một nâng chanh đầm nào từ tỷ thần đến đi như vậy đây ca nghe mình trầy rì chá tình cho lụa chanh rì có bà lòng mình trầy rì chá gà là mình chi ấy nâng dành á xong phải áo bỏ bà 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 chị ai tới chắc chứ nè ông mê sẽ trời tương lai tương phương đâm bay cài prai vị sản ra bọc bóng phổn bị cửa mọc chỉ liệu bình chân bóng phổn công phát khẩm mạnh lấy bà mùi rồi chất muối chất lấy xâm náng hay nâng xe video này chân tới đã lấy bà mùi rồi chất muối bà tọa mốc bóng phổn bật lăng một nâng chân đầm nào tới tỷ thàn nền ní anh dây sẽ đây cây ca nghiêm mạnh tây đi chắc ca nâng dành á xong công phát bị ai bỏ bà phát một nâng chân đầm nào tới xong một nâng chân sản đạm đốt tỏ tới บาดชนามรกาสำหรับองค์พระได้การชนามรกาเทียดได้ปงยะโปรในขนมทั้งไงนี่ได้ใส่สดจ่อยางตัดได้ตะมดองบาดมันใส่ละอตีในการชนามรกาในทั้งไงนี่ดำเนินชีวิตประจำทั้งไงในขนมทั้งไงนี่ได้ดำเนินชีวิตบดลุกเนี่ยมันละอตีมันละหายประจังทั่วไว้มวยสำคัญบาเปบาปัญญาเปบ้านก็ละอภาษาได้บาดมันทาตะตีนากองตราหรือก็ตะทั่วไอเต้หรือก็ยังใจดำนาตนากระไดบัสันไทยนั่งมันอายเตอร์บ้านที่กมเตอร์ผัวเบียร์ดิไซมันหล่อเตอร์ก็อดบานพอได้อายยังเป็นปัญหาดอกขลุ่นเตี้ยพร้อมแต่งหน้ารุ่นดำนาจมวยมันจะยืนกับมาตอนเตยของไทยนั่งจำในกิจการเงียดลายในของไทยในวิ่งการประกอบการเงียตายเมียนปัญหาดังเสียหายไปเสียอายเมียนผมรอเปลี่ยนสมได้จมวยนั่งมนุษย์บายขลุ่นมันติดมันตุยพองการเงียดังเสียធ្វើអីក៏មិនបានទៅដល់កន្លែងធ្វើការស្មុគស្មាញពេលខ្លះអាចនឹងចាស់កំហឹងទៅដល់លឿនអ្នកចិត្តខ្លួនទៀតអញ្ចឹងវាជាបញ្ហាមួយដែលធ្វើឲ្យលោកអ្នកមានផលប៉ះពាល់សតិអារម្មណ៍យ៉ាងច្រើនអញ្ចឹងបើសិនជាអាចយើងគួរតែកុំប្រើពាក្យសម្ដីឬក៏មិនចេញទៅធ្វើការទេថ្ងៃហ្នឹងយើងនៅផ្ទះតែម្ដងទៅជុំកូនប្រពន្ធឬបងប្អូននិយាយគ្នាលេងទៅបើយើងទៅមានតែការឆ្នាំងឆ្នាក់ឬក៏អន់ចិត្តឬក៏មានបញ្ហាដល់អ្នកដទៃទៀតការធ្វើចំនួនជួញដូរអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរការរកផលកម្រៃមិនត្រូវលុបលន់ឡើយបើពុំនោះទេប្រយ័ត្នបាត់ដៃទៅទេត្រឡប់មកផ្ទះវិញបាទយើងរលមលមមទៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងបើសិនណាជិះលុបលន់ពេកអាចនឹងខាតបង់ពេលខ្លះបាត់ទាំងដើមបាត់ទាំងចុងត្រឡប់មកផ្ទះវិញត្រូវមកអ្នកផ្ទះទៀតអត់មានលុយចូលផ្ទះអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើអ្វីមួយគិតគូរពិចារណាឲ្យបានច្បាស់លាស់ថ្ងៃហ្នឹងបើសិនជាអាចកុំធ្វើអីអាសាស់បណ្ដោយថ្ងៃហ្នឹងបាទចាយតិចតួចបានចំណែកបញ្ហាស្នេហាវិញសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការបង្កការថ្នាំងថ្នាក់និងភាពនឿយណាយផ្លូវចិត្តច្រើនបាទនៅពេលដែលម្នាក់ៗមានភាពគេហៅថាបង្ងើយកតាយឬក៏អសង្ឃឹមឬក៏ធុញថប់នៅក្នុងអារម្មណ៍มันមានសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាជាមួយគ្នាឬក៏ភាពស្និទ្ធស្នាលជាមួយគ្នាទេអញ្ចឹងវាអាចមានការសោះអង្គើយដាក់គ្នាបន្តិចបន្តួចដែរតែក៏មិនជាបញ្ហាអ្វីទេនៅថ្ងៃស្អែកអ្នកទាំងលោកអ្នកនឹងបានភាពរីករាយសប្បាយវិញហើយបាទឲ្យតែមានថ្ងៃស្អែកនៅរះយើងត្រូវតែមានសង្ឃឹមអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំរកានៅថ្ងៃនេះគួរតែប្រយ័ត្នប្រយែងយ៉ាងមែនទែនបាទ
bạn chỉ trong cơn này nhóm bạn sống sự tự bảo chạy sợi xua sợi chạy và mang cơ lực thực chất bằng phổn đại cao chân nằm rực cả nơi thằng ngày sài ní bởi cọp càng nghĩa bởi vậy bạn xâm rạch đối xử đây bật nà công phích xa video này chân tới đã lấy bảo mùi rồi chất xa mối chơi lệch nằm xâm nàng cài bài chúc bí xin nào bảo bằng phổn bí cửa mộc liếp hơi nâng bực lăng bởi nâng chân đầm nào từ tỷ thà nì nế nì dây sợi càng nghĩa mần trầy rì chá tinh cho lụa chân công tra đầy thị năng dân á xong công phích bởi áo bọc bọc hay bạn muốn nâng hà sẽ đến dễ tất cả nạp phong phóng rồi bọn chơi mới được có phía kỳ mà kháng tiết cái mưa mà dương máu mình được bia xa slot bốt xa là nhu rộp ăn của ai ăn hết kê nâng thưa tạm ở vấy đại dương bàn xâm nông bố được có bạp từ kỳ hai chẳng xung sẽ đầy vật thân là bọn bộ nửa thằng ngày xa ní bởi có tất đại chuộc cháy sẽ đầy xua sẽ đầy chạy mạng cố vật thân là bởi vấy bàn xâm rạch đối sẽ đầy vật thân là bất sự bằng phong đại cả nơi chân nam cho đến sinh nhật ngày sai ní cứ lo mặt sum mình láng hay co mình cho đại chỉ mỗi nâng cao và bật càng nhiều tham đa từ tế cứ bật từ đối sập mười đoạn chẳng tại cùng phải ấy dương biên lệch hồng suy lệch nằm sầm nàng chỉ mỗi nâng bỏ ai tới chết cho nên ông miết từ từng lại từng buông thưa ai lúc nẹp pi mặt sum từ lo bạn chẳng lúc nào được cả chân nam cho đến ngày sai ní cùng click comment lấy bầm rồi hà sập bầm đại chỉ lệch nằm sầm nàng thưa ai lúc nẹp pi cướp mặc liệp bình bạn chỉ mỗi nâng cao thưa đầm nà từ tì than nền nía muốn nâng chân đầm nà từ tì ná từ cho cha rồi có tình cho lụa chân công tra pro long mình trai rich ca em nâng dần á xong complex bị ai bỏ tập bạch bảy bạn và bị ai bỏ tập bạch bảy cứ chỉ ai tự chết cho nên ông miết sợ trời tương lai tương buông cái prai vi sinh nào là bỏ bỏng phốn pi mặt chúng từ chỉ là ở thưa ai nẹp phong rồi có mê bị dục rồi có tình cho lụa chân phía kỳ mặt hàng tiện nâng mưa mà dương đôi chỉ mê rật thi tới chết miền xâm đầy vô hà sắp cho cha tới căn đặt ná nạn nụ sạp bà bộ đồng chú mùi nâng lệch xâm náng chú mùi nâng ai tới chết cho nên ông mê sợ trời tương lai tương buông phong chân bóng phôn công phí khâm mạnh lệch pram rồi hà sắp bầm bầm hay xe video này chân tức đặt lệch pram rồi hà sắp bầm bà chú mùi nâng ai tới chết ní dương đi dây tới căn đặt ná nạn nụ kỳ thua tam ở bấy để dương bàn pháp rì có xâm nông bố hay kỳ chưa tục chất đôi mình sẽ tự lại chân xâm rung chăm sẵn đập đôi tỏ tư chân nắm cho xâm rạp bằng phố đại ca chân nắm cho thiết đầy bùng dạ sầy được nông ngày nhật đái thì xây được bỏ lúc nét lò mà xung bà chân nắm cho còn bà bằng tịch ca rút nơi bà chăm tháng ngày được nông tháng ngày nê xâm rạp bỏ rõ vĩnh lúc nét chụp nơi lưu cầm nạch phâu mình sẽ lọt thì bà gà thà chụp cửa dễ dễ được chụp ổ bà xã tràn được nông phâu chí vật mình cầm nạch phâu dân đá ở nạn khá dân dễ bị phâu chí vật bà được nông ngày nắng bà thà đầm nà chí vật ở bà dưỡng phùng sơ chí lọ bà màn tê nông ca đại dương mình phía smoke smile được chân chân tình nàn chân phần tái tốt bây giờ dân nà cả đời mình bình đồng bây thuần thông nôm ở bị bà rồi hốt đọc sài mình chân dụt tì bà bánh nhá hai cái đời cả làng dân thơ rồi đồng đọc sài rồi đang hát phò đại ca nô ở khớn cứ dân ách đọc sài chân nhảy bà mình chỉ bánh hát thầm đồng tì chúng này càng nghe bình bà được trong ngày nế bà tốt bây giờ thua với cả đời tao ta lúc nãy mình cả ọt một bẩn tích bị xếp bà rõ miền cửa dê dây bà hãy miền hồng xuôi mình là ó ở rõ mình là ó rồi coi dự ôn đạn chẳng nếu bây đại dương thưa ca nghe vậy cái đó bị tán ta chụp bằng hát là ó nâng mình là ó bằng tái còn thay được trong ngày ní vì nâng chụp hoa là có cho ra anh chiên rõ tháng ngày bà chẳng dương thử miền cao bây giờ mình tất là bạn đang hài nô xâm rạp nạn đại cạch cho làm chó được trong ngày ní chúng luôn chuyển đổi bản áp lực bảo độc si chuyển đổi vinh bên cả đột loại dứt na hãy to tất khách khom khắng từ ai được phó cầm đại thông thông bán còn trên trăm chỉ vật bà mình chẳng thế được bất phật là nghĩa trai tới bản nông bỏ bề sợi dây sản phẩm là miếng cua sả na nên đạt miếng cua sả đang dùng xây để bình tề bà chẳng dùng thời bây giờ bây giờ như mình tên khom khắng na từ bản phò tại bản phò là bình nó có bản về tích tuổi về chúng ta không bị khăn để tới bà gặp sự dễ mình ở sân khâm thế xâm lập ngày nâng sân khâm thật ngày sáng lúc nãy nâng miên chỉ vật lọ và xa từ bình bánh hà sân hà cũng lọc còn mong có bấy miên phép tàn tăng rừng miền nha hữu trong dô chân chanh khăn đặc luôn tràn phép bị giặt cắt chùm lúc về viết trên chỗ đó cả bạch bạc bà được không ngày này đã xâm lập chân làm cho bà miên phép được cầm được có thì miên bánh hà vầy muối được không chỉ vật cửa xa
mình thả nạ mình cổ xa cùng lọc rộng mông mình mai chắc tùm mấy tế bà xa nà chỉ dương dô tập hiếp mình nha hướng tăng trong tranh trong chân đã khuôn và cách cho tên khí ai chiên cho tạo đó cả bạch bạ tiệt chẳng dương cua tại bà giật nâng chạy dụng dô là chia sẻ ở khí tươi chỉ riêng lọ bà chỉ trong cơ nước nhóm bà cắt ảnh nạc nhóm bà xông សតិពោជ័យសិរីសុស្ដីចៃយមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីគ្រប់រូបអជួបតំណែងសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាចំពោះអ្នកដែលកើតឆ្នាំចនេះកុំភ្លេចស្យាវីដេអូនេះចេញទៅនៅថ្ងៃស្អែកគឺលេខ 568 ជាមង្គលនិយាយអ្វីប្រកបអ្វីបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំកុលនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរាសីខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដងសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំកុលនេះបាទប្រកបការងារអ្វីៗបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាយើងក៏មានលេខនាំសំណាងរបស់បងប្អូនបន្ថែមពីការដែលបងប្អូន ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃបើចង់ពឹងពាក់អ្នកដទៃឲ្យជួយរឿងអ្វីមួយដែលតែងតែហុចផលល្អមកវិញគ្រាន់គាត់តែងតែហុចផលល្អមកវិញគួរជាទីកប់ចិត្តការងារថ្ងៃនេះធ្វើឲ្យងាយឆាប់ចប់និងទទួលបានលទ្ធផលលឿនផងដែរការធ្វើជំនួញជួញដូរសម្រាប់អ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរវិញចូលលោកអ្នកក៏បីបង្កើនការទំនាក់ទំនងជាមួយអ្នកដទៃឲ្យបានច្រើនព្រោះអាចទទួលផលប្រយោជន៍មកវិញយ៉ាងច្រើនជាក់លាក់ពុំខានបញ្ហាស្នេហាសម្ព័ន្ធស
bạn chẳng nè đại ca chín năm cỡ của tại trời đi bị chật na anh bạn tên để xây cúp tại cái trời miền ca bông bị chật lại con ông ca đại dương thôi càng nghe bị chậm ngay con ông ca nghe đã bắt cờ bỏ được xí nâng sầm pon là phết này hà bà chị trong cơn nick nhom bạn sống sẽ tập bộ chơi sẽ xuất sẽ chơi giùm anh cô đã bóng phôn prostate đại ca nơi chăn nằm còn nấy sau một chút tình năng sẽ đây sốc sẽ đây trong rắn bát na vậy vậy bạn sắm lại đôi sẽ đi bát na complex xe video này tranh tới đã lấy bầm bồi rồi sai sẽ bầm muốn hai môn đang tranh nhom nào tới thì than nền nhé để dây sẽ đây càng nghe vậy muối xong complex bị ai bỏ tay mít đưa cơ ai bỏ tật prạ nâng bạn sắm lại đôi sẽ đây bát na bạn bà con trăn, xem rap cả tam đàn tu sơn na nơi video này, bà xem rap chnam chẳng đập pí, đặc nhom ban đặc biệt bộ nơi hàng lớn này cứ chia buồn bồ ran đặc quạt ban cha tục mốc, xem rap ai con trai chấm non cưới, anh vợ nên thưa tam, chẳng bà sơn na chia bóng phaôn, phục mai bóng phaôn thằng ó, đại ban đặt sơn đập hới, hai miền chnam được nồng nụ đá, chẳng cua từ miền ca phong bảy chặt, còn ở miền ca khát bóng rì cờ đồng tục bị tình nia, chẳng dừng từ bảy chặt tới đầm bay miền trục chúng ta để xây ngày lõ xâm rạp khuôn dương phẳng đài chẳng xâm rạp phần ông bị liệt cả phía đá khiêm xôm chung bố sẽ đầy sửa đầy chạy miền cố cho miền cục rộng cổ xa liệp hồ chố liệp trục chạy sẽ đầy sửa đầy kê chung mùa lập ảnh lập bầy cho đo cục rộng cổ xa tăng o khả nìa xôm chung rịp liệt.